все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Сейчас вот так. Да. Мастерик шлю, шинос на меши ми, но вот он на мегай. Мадзин, бабе, ахли, когда нам манагы. Манкалам, джуршан, да дия, ким в той крысу на не. Асарт ва боварим калан джан. Рахмат. Мадин, дия, чё джинни ми? Gücü fanıb nəməyi? A, Instagram tekstə. Anda, hoş popülər nə? Beşəs mənə zəngə gifdə. Çıqqa vədə ho, dodid. Çıqqa vədə ho. Turçı meriyim gufdə, Pariz meriyim gufdə, London meriyim gufdə. Figi gonca bu dişim ama ne? Tu mamba gış kum. Peş astı ve femila çizeye buttu ya ha? Abdullayeva? Ha hozır çize. Mirzoyeva. Ana. Ma? Abdullayeva o adı da odayı ben falan dostum. Ma yegokhe Mirzoyeva, Pirzoyeva ne meşin olsan falan değil mi? Ma Abdullah evvada da odayı bilmem ki Dubai'be meriyim, Türkçe meriyim, Esni meriyim, Ösü meriyim işte falan değil mi? Ha tu cini, cize efemili mamma mey güzel yok he. Peşası ülkeden adak kor bu dünyamı yine. Bədiyyə xəftə döz toşda mədən rəziyinəş. Sizə padar qına? Döz toşda çıxə. Vay, qo, quşru, bəyəndə moşina şay, bəyəndə magazino şay, vay, direktor. Mə sizə padar qına, mə xay, vay. Mə tvə məsləhət yəm, mədə qoncum? Ha, döz toşda boy, pula şay, qaço, quşru qüdə, ha? Tamı döz toşda bə, ha? Həmin nomeri mənə padar qın? Çizi? Müzaffar. Ha. Qışqını. Vay, töyüm ovu yaxsa güzəşdi. Am bu ma xalan bacıdarsın. A? Xalan bacıdarsın. Tu tap qosu git nəmin dili? Tap baba nə ismi? Ye. Tu xudad güftə gibi ki, çağzan verim, olim o yoş güftə gibi ki. Oli baba güftə gibi di. Ye. Çuva ya bora bu farza. Ha akun. Ha, famidan, tu modar mı işte ki niçe ha? Şu tadri farzan diye de ha? Vay bolon gömü hapsoya mı? Ne o bahçe doğruşu dedi? Her şap şapa giremek lan, giremek lan. Ben de şapa horaftan ne mal dostu? Ama ya mı oğlu bahçe doğruşu ve yakı girek lan. Ben oğlu horaftan ne mal ne mal kıvak oğlu hapı sernişi var. Lan bol. Bahçe, tu şarm ne meydore mi şarm? Tu peşas acalan mı kuştek mi? Tu man tu hayro. Şarm ne meydore mi? Tu mardak an mardak an tu. Şarm ne meydore mi? An şarm ne meydore mi? Tu tu çuva mı da şarmanda mı kuni peşi hamı var? İne be ham soya ne bijon? Ham soya ne bijon? Pisaraş kadaş ki baro var. Alakayı ne hemsi tu meydore mi? Tu emine ne hemsi? A tu kayzan mı giri ahi? Ob vajon. Vay. Zeni dütte bahçe doğru girat. Kaneş ne vay maktabı mirade vajon vay bu nöğüsif ne vay vajon vay alaka yonzöğüsif dek vay vajon bizde hümsif mi ha otu far karçeze digar ova okhe vay hayku bu dedo ne miftas vansın dedo ne miftas hemin
Ne bir yol nako? Salam aleyküm. Nasıl bir sürü mevcut? Hadi. Otu var. Kartıza kelin bir yor. Hani ben bu ahi. Deroyet. Assalamu aleyküm. Assalam. Hop. Abi, size şikayet geldim. Ben saram daha kötü olsun. Daha taş ne memnun. Ha, göz kune. Anca mebroyet. Kabineti senizde ve analiz mesupurit hun. Так, да, сомона, как амуджа ме броят кабинети без кафе мели, дринген ме куни без тупай сомон бе. Общи анализ ме според фон за сомона, как се не амуджа ме броят. И хамаш, парой да ти сад. Ма, диплом ги фитом, дигаш, ома не гъш ме куни, ме не ме. Руй паранги корпус ве МРТ ме куни, а номи мара ви дигар, си сто си сомона, как бе МРТ ме куни, с киткашки, де? Ахираш бе си пай сомон бе браха, скъпи ме куни, кабинети чорба. Сони пеша ме бед машово дор не вистимеца. Ме бахши дум. من هم دکتر دیه دیگه جوه خیروب شده کار نکنه من خیلی سوی میفهم ها خون بر احنی سر نمی کنید می یک تا اپچه که برای یک تا سترامون گرید هم تو درد سر تو می بینم آه این هاش که بیدی کنم من هاش را می برایت اصلاً چه شکایت دارم؟ اصل من چند روز ایسی میانم گنده دار کداسته شما گوچون دا کار میکنید؟ من خومو با کار میکنم کریدیت نه اکسپورت شکنم ناشا گوش کنید حوزه ایسی میبروید شما انالیز میسپرید دی خونتونه کبینیتی سینز رفته دا سمونا کک آنجا بروم دا کبینیتی بستاف و میبتور دینگین میکنید بستوپای سمونا کک سونی اپشی انالیز میکنید فون سمون رب برو ینگیز دانی امرته میکنید سیستو سیو سمونا کک آنومی مارویت سکیتکا میکنید Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Şimdi adres mi lazım? Rahmat çi hizmet. Gülü kaktüs otomam ay mı? Ha gülü kaktüs mu has? Hem o göğüt hem o gülü kaktüs kırtı glow meder ol mi? Ha bayam glow. Ay daha da onat idi ama. Ama aydaş hazır. İnne merhamat akıcın, inne ayak namudaş, ana dah taşa tegi dah tevk edem ondaki. Aha. Khara, bu dah tonu diga ay mı ay mı? Hazır yak var bina. خوران خوران ایسی دو ایسی آها ابو بینی چه چند تایم او جانده آه حضر یک مینو مالاش اکو جون صد دانایم بود از چکا که خوید خریدنگ خوران همه شه تید موشین به بار کنید همه شه؟ صد دانه یا اکو یقا صد دانه میگیرید شما وای می کاکتوس بیزنس نکنید میا؟ ای نه خوران گوش کنید تاینو ماسکوانده بودن یک ده سال ایسی من با اون دوستیم زنم پول دار هم با گل گرون بی تگی پوش کشی هم با چوشیم گفته این هم گل بمیده را گفتید گل یا گل چوشت پیشواز گریم خاین همه چجا یا با خیزید؟ یا با خیزید چجا؟ خیزید یا با خیزید؟ چجا یا با خیزید؟ این دیوانه میگریت می چوک دید مخلص شد میشم و اه؟ میگریت میشم؟ این دیوانه میگریت می یا نمی خرید می؟ مخلص شد میشم و اه؟ اینه میگریت می یا نمی گریت می؟ اوجی گزار بینام تو یا با باز دیوانه می خرید میشم و مخلص شد می؟ ساعت چند؟ ساعت می، ساعت سه خیلی باشد گوش کن من پنجم ساعت بیا این دیوینتا میخرید ما میگم بازی خوبم نیمه چله شد امنو بینم دوامش هم افتاد فهم دیمی بخواه میخواه دوستوز براو ما خوبم خودم خیزم خودم جیل میزم فهم دیمی اخرام نمی دیوانتا فادومی بس فادوم اخرام نمی Ha ha ha!
Hadi kız bak ki çoban çok unam. Çok unam, çok unam. Ha. Moya gon çoban ne mi bravi? Ha moşini Mehmet çok kadastı. Ha mi müzik makul şut duyu. Ha. Ha bu ne daramda koşka dolsin.